Hello, good afternoon, good evening, wherever you are watching True Talk with Margaret. My name na be True Talk with Margaret. Please, when you are come across my YouTube channel, please like, subscribe, support me, and God will bless you. Today topic na about Abba Kyari o. Abba Kyari don die, you know, he don die. Now na this politician wey be say dem dey follow Buhari, dem dey work with Buhari hand to hand, you know. All the money wey he don steal now, he no carry am go heaven, he no carry am go hell, he no carry am go 6 feet, you know. So that is the thing. He don die, na COVID-19 na kill am. COVID-19 na kill am. All the money wey he steal, all the money wey he steal for that Zoom country called Nigeria, dem no bury am with the money together. He no go heaven with the money or go hell with the money, because na hell e go rot for hell. E go rot for hell. This na those politicians wey say dem dey follow Buhari dey steal Nigeria money. This man don dey steal Nigeria money for long time. He don dey steal Nigeria money for long time. Now he don die. Make we say his soul rest in peace, or that his soul rest in pieces. His soul will rest in pieces because a lot of youth have died in Nigeria. A lot of youth die. They don support Nigeria youth. They don support their indigene. They don build road. They don create work for the people. They don support the youth. No light for Nigeria, nothing, nothing. But there's still a lot of money. When you hear the money wey this man don thief for Nigeria, you go cry. You go cry. You see, they say if you are a governor, if you dey govern people, make you govern the people well. If you're a senator, senator the people well. If you have power, don't oppress people. Don't steal from people. All the money una don steal, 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 steal. Now you don carry am go hellfire, you don carry am go hellfire or you don carry am go heaven. You don die now. Where the money? The thing wey dey even dey pain me pass, if you no even confess your sin before you die. You no confess the real Buhari. We want to see the real Buhari. That na that, but that one wey dey call say Buhari, no be Buhari, na Jubilee. Na Jubilee. He don thief the money. He don die, leave all the money. He die, leave the money, give to his children now. Where our youth dey suffer, our youth dey die, our youth dey run comot for Nigeria. Wey be say God bless Nigeria, God bless Africa, God bless Biafra. I don't want to call that name Nigeria, because we are not Nigeria, we are Biafra. The true children of Biafra, you know. That is why we are calling for revolution in that Zoom country called Nigeria. Because that people have been stealing our money, killing our youth, destroying the life of our youth. You know how many youth life this man don destroy with Buhari? Abeg o, make una hear for our youth matter. Wetin Europe dey do for them? Wetin Italy don do for them? Our government, our president, our senators never do cheat like this, pinch for them. This boy cry out, he speak out, he dey curse all the senator, dey curse all the president for Nigeria. Dey throw curse on them. Say since wey dem born am, all the time wey dey hear na leopard don bring light, leopard don bring light. Im mama na suffer na kill im mama. How you want make dem come dey pray for, or dem come dey cry for? Who cry for that man wey die? Wetin be name? That one wey dey follow Baba Kyari. Anybody wey cry for am, na God go punish that person, because he no deserve. Nobody deserve. That man no deserve make dem cry for am, because wetin dem don do, how dem don take destroy our youth life. Okay, make una hear for our youth wey dey live for Italy. Wetin Italy people, how Italy people dey take dey support them for this COVID-19, wey dem stay at home, stay at home. A lot of Nigeria people dey die, hungry dey beat them, people dey cry out, dey cry out. Pregnant woman dey fall for ground, dey faint for hungry. Abeg, make una hear for im mouth. The way I dey para dey different. They say lockdown for everywhere. You make everybody just dey for house. Nothing to chop. Everybody hunger. You know say coronavirus, if you no even touch people sef, eh? Coronavirus, if you no touch anybody, hungry dey kill people. People dey faint for street. Wetin you want make people dey eat? Buhari, Nigeria president, I dey talk am. If you try am, that evacuate wey you say you wan do for Europe, eh? Ogun go kill you. E go kill you, Osinbajo. Ogun go kill you too. I dey see am. How manage? My mother say dem born me since 1989. Dem born me. Abi na lie? No be lie. October 9, 1989, dem born me. Now I don dey hear say na up NEPA, up NEPA till now we still dey up NEPA. People dey for inside darkness for Nigeria. Wetin dey happen? I no understand. Una wetin say na scam? No be scam. Una no get sense. Buhari don cover una face. See am? Una don cover face. Akin, make you cut up put. No be say dem say. Ọ̀gbẹ́ni. This matter no be say dem say. Ẹ̀rí àwọn ológun ló sọ̀rọ̀ yìí o. Na God go punish Nigerian president. God go punish am. You don talk am. Fashola, Fashola, Minister of Power for Nigeria, Ogun go kill am. Ogun go kill am. God go jam una. Dino Melaye, Ogun go kill you. All of them. Una dey use better better motor. But my mother wey born me, na inside suffer na im die put. 2007, inside suffer na im die put. You no enjoy life. For Nigeria. Every week na dem dey pay Italian citizen, Germany citizen, Holland citizen, dem dey collect money, dem dey enjoy life. But now I dey tell una say wetin dey happen for this Europe, eh? E dey different for Nigeria. Make una try to comot. No be lie, I dey lie for una. See money wey dem give us be this. Make I turn am. No, na money wey dem give us be this. Hold on, hold on. You see am? Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on one place, hold on one place, hold on one place. Say you hear me? Hold on, hold on one place, hold on one place. My own freedom fighter is dey different, ọ̀gbẹ́ni. Hold on, hold on. Wetin I dey talk? Make dem see am, make dem see am. And it's clear. More than 300,000 naira na dem give us, extraordinary, both Ghana, Nigeria, Burkina Faso, any African continent, even Tunisia, wey enter this country, dem dey give them money. Dem give them money. Go use am dey chop. Dem give them money to chop. Buhari, wait, you lock down everywhere. People dey for inside darkness. Since when you don enter Nigeria president, and before you enter Nigeria president, who dey for Nigeria president? You don dey wait, one day wey say light no go dey. If light no dey, you go use Mikano. You dey cheat us. Ogun go kill you. Ogun go kill una. Ogun go kill una wey dey for parliament for Nigeria, wey una suffer us. Afakulu. Bravo Italiano, numero uno. Ogun go kill Nigeria president. Na me talk am. Sicuro, sicuro, sicuro. Afakulu. Okay, una don hear am for our youth man say Ogun go kill all Buhari, kill all the senators, and the boy is right. Because since when I was born, na up NEPA, up NEPA na the year. Europe, as you born your pikin, you register your pikin, the next month, they don begin to dey pay for your child. They dey pay for children, they dey pay for mothers. Nigeria get the money, Buhari, Buhari, where all the money, where all the money wey be say we get, Nigeria get, na our land, Biafra land, na all the money dey come. Where am? Una dey owe us money. Eh? Na Ogun go kill all of una according to the boy. As una dey kill, una dey make our youth dey frustrate. Our youth dey die for street. Ogun na go kill una. Una no go see better thing. And Ogun go kill all those people they say Biafra no go come. When they say we are on one Nigeria, na Ogun go kill them too. Kill them. Na God go punish them in the name of God, in the name of Jesus. Na God go punish all of them. Anybody wey dey cry, dey call for one Nigeria, na God go punish una. Because na dey see wetin dey go on. How long we go dey suffer? How long we go dey close our mouth? It is time for revolution. It is time for freedom. Fight freedom. It is time for freedom. We need our motherland back. We need our motherland back. So please, thank you. God bless Biafra. God bless all the leaders of Biafra, Mazi Nnamdi Kanu and others. God will bless you people as you are fighting for freedom of your people. So God will protect you and guide you. In Jesus' mighty name. Amen. Please, when you come across my YouTube channel, please subscribe, like, subscribe, like, share. As you support me, may God bless you. Stay blessed. Wash your hand. Go away from people. Go away from people. Don't go crowd of people. Protect yourself from this COVID-19 and pray. Pray, pray for the world, pray for Biafra and BT. Please, freedom fighter. Please, freedom fighter. Support Biafra. If you are Oduduwa, support Oduduwa. If you are not, support wherever. Support your not. You understand me? So that we go away from this Zoom country called Nigeria. Okay. Thank you for listening. God bless you. Bye. Thank you for supporting me.